Kulumak lishabil esil liqaqua Jesucristo hoits ibaong San Mateo. Ut ebristolom keshpatre. Kaut nakeblaksip nakeshjet nakshbingwa tento takulung klak Elias. Y Jesús keshsume ut keshche. Lak Elias tento takulung ut tolshkik wichik chishkunil sashnah. Aut lain ninkiere nak ak uluhenak lak Elias ut inka keshnawru. Keshbanu ban re khoniman ikerah. Khokanak kilika kholbeh railal tishkul saruqe. Tohonak ebristolom keshtauru nak chirisla Juan akkup sangha George Atina. Ratin likakwa Isa Juan kishte chakushi Keti kobres ruch beni kakwa Minarak marche pelao Yot kachole ut kaldakau Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang kakachon Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang kakachon Isa Juan kishtere silan Nikol bait kiwete nami Tok makrish kakeli Jesus Saruchito jari sakatya Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang sakachon Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang sakachon O kami naskoli sa Juan Nakup siya salita Krito Mutyo chak sistolo banti Naksepabang siruli kakwa Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang sakachon Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang sakachon Ubiat tingkechan na Juan Koretani likyot kachole Tiho kanya ni pepabang Elak sachman kuy maklish market Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang sakachon Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang sakachon Kapanan jare muncikis Ipasyanis wan kinuciku Utaan kisku siyeha Di musiket tanah bisarbe Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang sakachon Tiho kata kwa katyua Hatyam desias na Afrika kwa tinang sakachon